Ciri batuk alergi dan batuk infeksi. Nah, ini kita bicara dulu tentang batuk yang disebabkan karena infeksi ya Bunda ya. Ciri pertama dari batuk yang disebabkan oleh infeksi virus maupun bakteri itu pastinya disertai dengan demam. Kemudian yang kedua yaitu durasi batuknya baik siang, pagi maupun malam itu jenis batuknya sama. Kemudian yang ketiga, batuk yang disebabkan oleh infeksi itu biasanya akan mengeluarkan lendir yang berwarna kekuningan ataupun kehijauan lendir dahaknya itu ya Bun. Kemudian yang ketiga pasti akan menularkan ke orang-orang ke sekitarnya. Misalkan ini adiknya batuk kemudian besoknya atau beberapa hari kemudian kakaknya gantian seperti itu. Nah, akan tetapi berbeda dengan jenis batuk yang disebabkan oleh alergi. Yang pertama, batuk yang disebabkan oleh alergi itu biasanya akan batuk di saat-saat tertentu. Misalkan di pagi hari atau di malam hari saja di saat-saat tertentu dengan cuaca yang lebih dingin seperti itu. Kemudian batuk saat ada pencetusnya. Nah, misalkan ini di sekitaran ada debu kemudian batuk atau ada asap terus batuk, kemudian cuacanya sedang dingin, seperti itu. Berarti batuknya itu di saat-saat tertentu saja atau saat ada pencetus batuk, seperti itu ya Bun. Dan pastinya tidak demam, kemudian juga tidak akan menularkan ke orang-orang di sekitarnya. Biasanya juga akan ada yang mengeluarkan lendir, tapi biasanya lendirnya itu hanya berwarna putih dan biasanya juga akan terjadi pada anak dengan riwayat alergi sebelumnya atau orang tua dengan riwayat alergi. Nah, ini ya Bun ya bedanya antara batuk yang disebabkan oleh infeksi dan batuk yang disebabkan karena alergi.